Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Цхьа запись ю, цхьана стага къамел деш, тховса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала ваьккхина буьйса ю, тӀаккха цу буьйсанна Ӏибадат дар, цхьа ламазаш дуьйцу, ламазаш дар деза ду, тӀаккха ламаз дина доӀа дича доӀин жоп лур ду бохуш. Иза хӀора шарахь карладоккхуш хӀума ду иза. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала ваккхара, иза сецца ду иза. И сецца ду, и хууш а ду, и вайн элчано дийцина дела, Ӏалайхиссалату вассалам, ша стигала ваккхара. Амма бакъдолуша, цхьана меттехь бух болчу хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша стигала ваьккхина буьйса хӀара ю шуна, хӀара де ду шуна, тӀаккха кху дийнахьа, кху буьйсина марха кхабар, кху дийнахь марха кхабар, буьйсина Ӏибадат дар, иза деза ду шуна аьлла, хьакъастийна сецца бух болуша, цхьана хьадисехь сецца дац иза. ТӀаккха я сахьабаша дина дац иза. И ша стигала ваккхар дийцина волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу буьйсина цхьа къастам болуш хӀума цуьнан хиллехьара, иза элчано билгалдина хир дара. Цхьа а шеко йоцуш, иза уммата, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммата дикачу хӀуманна тӀе ца нисдеш дитина дац иза. Цундела и хӀума леладара иза бидӀат ду. Нагахь санна буьйсина деза Ӏибадат дан лууш стаг валахьа, хӀора буьйсина дичи а даа долуш, бух болуш сецца элчано даима а дина, и де аьлла, хьехар дина чахду хӀора буьйсина тахӀажжуд ламаз дар, фард ламаз дӀадаьлча деза а долуш. Вайн нахана юккъахьа цхьа шарахь цхьа хӀума даа дина, цул тӀаьхьа кхин хӀума а ца деш, Ӏаш долу хӀума дезаш хуьлу. И дукха хьолехь и санна долу хӀуманаш цхьа шар чохь цхьазза даа дина, и динчул тӀаьхьа кхин хӀума дан оьшуш доцчу кепара, иза дукха хьолехь бух болуш хуьлуш дац. Я хӀара тайпа йолуш йолу записаш оцу наха шек болу цунах. Тахана хӀара тайпа къамел хезча, цхьа бух боцуш долу хӀума хезча, и доӀан жоп далийтархьама, хӀокху а води стаго, и хӀума лела а дой, доӀа до цо, цуьнан доӀан жоп ца хуьлу. Ванах, ша дан ма дира оцу хьенехо ма-баххара, шен доӀан жоп ма ца хили, олу цо. Амма иза бидӀат ду, иза бидӀат йолуш йолу Ӏамал а, иза ахь мел чӀогӀа дукха йичи, иза хьоьгара къобалъеш яц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман Ӏамила Ӏамалан лайса Ӏалайхи амруна, фа хӀува раддун». Милла а валахьа Ӏамал йинарг, ша аьлла а доцуш, ша аьлла а доцуш, ша йина а йоцуш йолу, аьлчи а вай динехьа тӀейиллина, билгалйина йоцуш йолу, иза цуьнан юхатоьхна ю хьуна, цуьнгара къобал хуьлуш яц хьуна иза аьлла. Иштта цхьа а бух болуш хӀума дац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала ваьккхина хилара сецца хӀокху буьйсина ю аьлла, вай ислам динехьа сецца цхьа хӀума дац, валлаху аӀлам.